tariki 31 Ukwakira mu 2022 yahambirijwe shishi itabona anyuzwa inzira y'amazi mu bwato mu ruzi rwa Kongo. Indege imugeze Kigali yayifatiye Brazzaville. Ubutegetsi n'abaturage muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bari bariye karungu badashaka kongera kubona ambasaderi w'u Rwanda mu gihugu cyabo. Ibi byabaye nyuma yuko uyu yumvikanye kenshi ashimangira ko ibibazo by'umutekano muke mu burasirazuba bwa Kongo ari Kongo ubwayo byitera ntaho bihuriye n'u Rwanda. Imbarutse ariko yari yabaye ubutumwa yari yatambukije ku rukuta rwe rwa Twitter, aho yageragezaga gutanga umucyo ku bwicanyi bwakorewe abaturage bwo mu gace ka Kasika bwo ku itariki 24 Kanama mu 1998 baguye mu ntambara yahuriye mu Rwanda, Burundi, Angola, Uganda, Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'imitwe yitwaje intwaro nka za Mayimayi n'indi, ibyavuyemo bikagerekwa ku Rwanda. Yavugaga ko abaturage b'abasivili baguye muri iyo mirwano badakwiye kubaza u Rwanda kuko mu barwanaga na Kongo ubwayo yarimo. N'ubutumwa bwakojeje hagati mu ntozi kuko bwaje mu bihe umutwe wa M23 wari wubuye imirwano, ubutegetsi bwa Kinshasa buvuga ko atari yirwana ahubwo ari ingabo z'u Rwanda zitwikiriye umutwe wa M23. Byatangiriye ku myigaragambyo y'abaturage basabaga ko ambasaderi ahambirizwa, birangira Perezida Felix Tshisekedi na guverinoma ye babishyigikiye ahambirizwa ryo. Uwo ni Ambasaderi Vincent Karega uhambirijwe ubugira kabiri n'igihugu yoherejwemo guhagararira u Rwanda, kuko mu 2013 ubutegetsi bwa Afrika y'Epfo nabwo bwamuhambirije nk'uko nyuma y'uko abadiplomate b'u Rwanda muri icyo gihugu bari bashyizwe mu majwi kuba mu mugambi wo guhitana Colonel Patrick Karegeya wanigiwe muri Hotel Johannesburg hari tariki ya 2 Mutarama mu 2014. Ubugira gatatu ubwami bw'Ububirigi bwo ntibwategereje ko hagera. Bukimara kumenya ko ari w'u Rwanda rwagennye ngo ruhagarare mu Bubirigi, bwahise bumenyesha ko butamushaka, ntibwanasobanura impamvu. Burya ni umwene gihugu kavukire w'umunyekongo ariko akanagira ubwene gihugu bw'u Rwanda. Ibi mbivugiye ko Bwana Karega yavukiye ku butaka bwa Kongo wari mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo hari mu 1963. Yavutse kuri se Ferdinand Karega na nyina Maria Mukandori. Yaba se ndetse na nyina bombi ni Abanyarwanda buzuye, ahubwo nyine ku mpamvu z'amateka y'ubuhunzi yaranze Abanyarwanda mu bihe bitandukanye bisanze muri Kongo. Ibi mvuga si ukwivuguruza. Ni Abanyarwanda kuko bavuka mu Rwanda, ariko ni Abanyekongo buzuye kuko ahagana mu 1960 bahawe ubwene gihugu bwa Kongo na Perezida Muntu. Vincent Karega yavutse asanga se na nyina bafite ubwene gihugu bwa Kongo. Ngiyi impamvu imugira umwene gihugu w'umunyekongo. Ukurikiranye ishyaka agaragaza muri politiki n'ububanyi n'amahanga by'u Rwanda, cyane cyane mu guhagarara ku isura y'u Rwanda ku ruhando mpuzamahanga, guhangana n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda, guhakana gatsemba ku birego bitandukanye bishinjwa u Rwanda. Aha ndavuga nkaho yabaye ambasaderi muri Afrika y'Epfo no muri Kongo, wakeka ko ari umunyarwanda waruvukiyemo akarukuriramo. Nyamara ubwene gihugu bw'u Rwanda bubonye ejo bundi mu 1995 yari afite imyaka 32 y'amavuko. Amashuri abanza n'ayisumbuye yayize ahari iwabo muri Kongo, akomereza icyiciro cya mbere cya kaminuza muri UNILU, Université de Lubumbashi. Mu cyiciro cya mbere cya kaminuza yize ibijyanye n'ubumenyi mu bya politike n'imibanire y'abantu, ahakura impamyabushobozi y'amanota yo hejuru distinction yamuhesheje uburenganzira bwo gukomeza icyiciro cya kabiri cya kaminuza mu bijyanye n'imiyoborere, amasomo yigiye mu gihugu cya Afrika y'Epfo. Asoje icyiciro cya kabiri cya kaminuza yasubiye muri Kongo, aho yakoze imirimo itandukanye. Nyuma aza kongera gusubira muri Afrika y'Epfo, aho yakoze muri sosiyete yakoraga ibijyanye no kohereza ibicuruzwa mu mahanga. Kuva avutse mu 1963 kugeza Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda ihagaritswe mu 1994, Bwana Karega yari atarakandagira ku butaka bw'u Rwanda. Mu kubaza 1994 nibwo yageze mu Rwanda bwa mbere, yaraje mu bukwe. Icyo gihe ubukwe burangiye yasubiyeyo, ariko agendana ishyaka ryo kuzagaruka gutanga umusanzu we mu gufatanya n'abandi kongera kubaka u Rwanda rwari rwashegeshwe na Jenoside yakorewe Abatutsi. Mu 1995 yagarutse kuba mu Rwanda burundu, ndetse muri uwo mwaka ahita abona akazi muri Minisiteri y'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango nk'umukozi usanzwe. Mu 1998 yabaye ukuriye ibijyanye n'igenamigambi muri Minisiteri y'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango.
Mu bihumbi bibiri yahawe akazi muri Minisiteri y'Imari n'Igenamigambi aho yarakuriye ishami rishinzwe igenamigambi. Aha kandi akaba yaranakuriye gahunda y'imbaturabukungu ku rwego rw'igihugu EDPRS. Mu bihumbi 2003 yabaye umunyamabanga mukuru muri Minisiteri y'Abakozi ba Leta n'Umurimo. Mu bihumbi 2006 yaje kugirwa umunyamabanga wa Leta muri Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda ushinzwe inganda no guteza imbere ishoramari. Mu bihumbi 2008 yagizwe umunyamabanga wa Leta muri Minisiteri y'Umutungo Kamere ushinzwe ibidukikije n'umutungo kamere. Mu bihumbi 2009 Vincent Karega yagizwe Minisitiri w'ibikorwa remezo. Yavuye kuri uwo mwanya mu bihumbi 2012 ahita yoherezwa muri Afurika y'Epfo guhagarara y'u Rwanda nka Ambasaderi, aho yaranaruhagarariye mu bihugu bya Namibia na Mozambique ariko akorera i Johannesburg, ari naho yavuye nabi mu bihumbi 2019 ahawe amasaha 48 yo kuba yavuye ku butaka bw'icyo gihugu kubera ibirego nagarutseho mu ntangiro. Mu mwaka ukurikiyeho no kuvuga mu 2020 yoherejwe guhagararira u Rwanda muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, akazi yishimiye cyane nk'uko yabigaragaje ku rukuta rwe rwa Twitter mu rurimi rw'Iringara, avuga ko yishimiye kugaruka mu rugo, ariko naho byarangiye havuye nabi ahawe amasaha 48 yo kuba yavuye ku butaka bw'icyo gihugu nk'uko twabigarutseho mu ntangiro. Muri Werurwe uyu mwaka wa 2023 Perezida Paul Kagame yongeye kumugirira icyizere amwohereza guhagararira u Rwanda mu Bubiligi, ariko akanaruhagararira mu gihugu cya Luxembourg no mu mashami y'umuryango umwe bw'Uburayi, ariko akaba afite ibiro i Buruseli mu Bubiligi. Yaragiye gusimbura Ambasaderi Bashongore uri muri izo nshingano kuva mu 2020, ariko nabyo byarangiye nabi kuko ubwami bw'Ububiligi bwamwanze. Ni umwanzuro ubwami bw'Ububiligi bwatangaje tariki 27 Nyakanga uyu mwaka wa 2023. Ubutegetsi bw'u Rwanda buti birababaje kubona leta y'Ububiligi isa nk'iyagamburujwe n'igitutu cya leta ya Kongo ndetse na propagande z'imiryango n'impirimbanyi by'abahakana bakanapfobya jenoside yakorewe Abatutsi, ari nabo yahisemo gutangariza icyo cyemezo. Uko niko u Rwanda rwabifashe kuko ayo ni amagambo yanditswe na Madame Yolande Makoro uvugira guverinoma y'u Rwanda icyo cyemezo kikimara kumenyekana. Ububiligi bwo ntibwigeze butangaza impamvu bwafashe icyo cyemezo, cyanamenyekanye mbere y'uko leta y'u Rwanda ibimenyeshwa. Amasezerano y'i Vienna Convention on Diplomatic Relations yo mu 1961 ateganya ko buri gihugu gifite uburenganzira bwo gushyira ambasaderi wacyo gishaka, ariko igihugu azabamo ambasaderi nacyo kikaba gifite uburenganzira bwo kumwanga, kikakubwira kuzana undi kandi ntigitegetswe kukubwira impamvu kimwanze. Si ubwa mbere umudiplomate w'u Rwanda yoherezwa mu gihugu kikamwanga, kuko mu 1994 u Rwanda rwohereje i Dar es Salaam Lieutenant Colonel Rwahama Jackson Ngabe ushinzwe ibikorwa by'umutekano military attaché muri Ambasade y'u Rwanda muri Tanzaniya, ariko leta ya Tanzaniya iramwanga burundu kubera ibirego byamushyiraga mu majwi ku bumwe mu basirikari barwaniye igihugu cya Uganda mu ntambara y'iswi y'Akagera, ubwo ubutegetsi bwa Idi Amin Dada bwateraga ndetse bukigarurira igice cy'ubutaka bwa Tanzaniya mu majyaruguru y'uruzi rw'Akagera hari mu 1978. Ubu ni Colonel uri mu kiruhuko cy'izabukuru. N'uyu Rwahama nyine uzwi witiriwe agace kazwi nko kwa Rwahama ku Kimironko mu mujyi wa Kigali. Hari n'ibihwihwiswa ko Ambasaderi Perezida Kagame yari yagennye ngo ajye guhagararira u Rwanda muri Angola ubwo aheruka gushyiraho abambasaderi muri Werurwe uyu mwaka, nawe ashobora kuba yaranzwe bucece. Uwo ni Major General Charles Karamba, bivugwa ko n'ubu ataragera mu gihugu cya Angola ngo atangire akazi, kandi nyamara yasezeye kera muri Tanzaniya aho yari ambasaderi, ndetse na Gasamagera Werarisi wari uhagararira u Rwanda muri Angola nawe yasezeye kera. Nyamara ubu inshingano za ambasaderi muri Angola ziracyakorwa na Bwana Masengesho Sam nk'inzibacyuho, mu gihe Ambasaderi Major General Karamba ataragera muri iki gihugu. Gusa ariko ibyo ni ibihwihwiswa kuko Angola ubwayo itigeze itangaza ko yanze ambasaderi yagenewe n'u Rwanda. Vincent Karega twagarutseho muri iki cyegeranyo, ubuzima bwe bwo hanze ya politike biragoye kubumenyaho byinshi kuko ntakunda kubishyira ahagaragara. Ku myaka 60 yujuje muri Mata uyu mwaka wa 2023, Vincent Karega arubatse, ariko biragoye kubona amakuru y'umuryango we. Karega avuga neza Ikinyarwanda, Igifaransa, Igiswahili, Icyongereza n'Iringara. Nyuma yo kwangwa n'ubwami bw'Ububiligi, ubu ari ku gatebe ategereje niba hari izindi nshingano azahabwa. Gusa uwavuga ko ibi bimaze kumubaho ubugira gatatu byasize icyasha isura ye nka ambasaderi ntiyaba yibeshye na gato. Nguwo Ambasaderi Vincent Karega.
tubwira undi munyapolitike nyarwanda wifuza kumva amateka ye tuyagushakire. Kora subscribe ujye ubona ibyegeranyo nk'iki ako kanya uko bisohotse kuri 11 News. Nge nitwa René Lambert Muhiri. Ibi wari ubizi se? Did you know that?